Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan yafuqu hamdal hamidin, hamdan yakunu ridwan wa mardiyan inda rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-akramil aslaf al-qaimi bil adli wal insaf al-man'uti fi suratil a'raf al-muntakhabi min aslabis syirafi wal butuni syiraf al-musaffa min musaswi Abdillah ibni Abdul Muttalib bin Hashim ibni Abdul Manaf alladhi hadaita bihi minal khilaf wa bayyanta bihi sabilal afaf. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Samahatal ulama al-'izza, para masyayikh, para ulama, utama epon dak keajunan Ketua Takmir Masjid Nurus Sabah, ajunan Kiai Agus Taufik, juganan ajunan Kiai Haji Asy'ari Hasim, ajunan Kiai Abdul Mukib, juganan sadaja para masyayikh langkong-langkong, Ustadz Fathur Rahman, sadaja para asatid sepangaporana dak Kasem Agung ajunan abdina tak bisa nyebut setong persetong, langkong-langkong jugan kepala desa Lempung Saleran Semulja Haji Khairul Anwar, juganan sadaja remaja Masjid Nurus Sabah sesangat abdi hormati, tak kaleb dak ka grup Jamiah Hadrah Rohah sekak dima kak dintobadi melantunkan suaranya untuk madaih ngalam Kanjeng Gusti Nabi Muhammad. Si insyaallah deki bulu kolek kaula kalaban ajunan ceke kapi mak bisa suarana nyaman. Mauning gula sering tapangki pas kancai pon dupa nika. Dadi suaran bacakan bulun kolek. Keng tahu ning bulun kolek si kamma. Aduh, dari somber anyar insyaallah. Moga paringna istiqamah, moga paring tambah macuh. Allahumma amin. Sadaja para jamaah pengajian saya hadir saat mangken, moga-moga kaula kalaban ajunan terus nyambung dari dunya kantos akhirat, dari dunya kantos ka swarga. Allahumma amin. Sound system tolong munyi penyaringan volume angkaan. Kimun keng deki pega 4 tanggung jawab gula minta ke panitia kata Rustam. Salah si menghubungi gula nika sekitar 3 hari yang lalu. Cak gula nika dai muda, telepon lamang kadepa nih. Anapa tina mak sanggup? Karena kepon langsung lestaren maurib, engki langsung ongku abdi namangken andi acara nang ibaru muka pareng nanotot nika lay telepon melolo tinggal tak apa-apa. Jadi dan gula depak langsung acara masa orang na cangkolang sering kak dinto eston si yundang kehori cuma pah songkan saja kehori songkan banyak mau beliau songkan ampun kemalik lay pareng ereng ampun jantung agak disalah tak bisa dakwah untuk sementara waktu. Kemusril akan songkanan juga. Satu-satunya mau beliau saya tak songkan ini karena mungkin Khalil Yasin. Suaran pakun ngejreng nyaman luar biasa. Abdinat mator ribarin mak bisa suaran ajunan nyaman terus. Pada buamu nyimbek takai gitu. Puntan keng nyaman unggu engki mator sekali. Tadi pun Khalil beliau kak dinto tak pernah ada selain aing pote. Tahu nih aing pote saya kamu. Entan nika luar biasa. Situng-situng beliau gula andi penyakit menteri pareng cepat saya. Nyaman penyakit TBC, tekanan batin cinta. Ana apa mana cinta ke Rasulullah yu? Entan gula andi penyakit nyaman penyakit kan itu asma sesak nafas. Jadi tak ning server sir gelu, tak ning wet gelu biasan pah tepeke. Makanya nyonduan menteri pareng cepat saya. Terus gila estona mangkat kol telo abdina asar awan asolat pah langsung mangkat dekat dinto. Cuma perjalanan insya Allah hitong bitong lebih 3 jam.
Beni keng polan jauh bunten keng jalan tol. Tol ngan tol. Mangken swadaya masyarakat sombongan ya cor keng lacor ancor. Ti seporana mana bi lambat di sekoni. Ki beni gula beni lambat nah keng empian ngada gedung arah. Sekejap termator ki mater manfaat mater barokah. Katipan apa berajunan saya saja? Oh kiba kok rokan alhamdulillah ngereng manter terus saya. Saya sakit muka pernah cepat baras. Muka-muka bekoh saya taman saya capok ojan pareng barokah. Muka-muka ajunan saya aja si bingung pareng Nabi Allah. Pailang bingung ay genteka jembaran. Muka-muka si andi otang pareng cepat kelar majar otang ah. Aku ngaku rudu amin membab otang. Mungkin letak kelar muka-muka saya mau tangi pareng nalopa ah. Keng tak kira lebih-lebih bang mekar wah. Muka-muka barokan pengajian. Saya tak gelem andi anak pareng cepat andi anak. Abo si amin umur sebitak tahun besti. Mau umur sebitak tahun pas andi anak deki pas nyosoanan. Air asina kadaluarsa pas sakit potrana. Pada nyaman. Muka-muka seorang Allah saya tandi laki pada cepat baju laki. Mungkin letak kilim baju laki gula pada mayu. Jangan mun tua sorry ya. Dia binin sahab perbuatan keparu ya. Tining Nabi saya kaleburi kaula kalaban ajunan engki kadin to Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Muka-muka kaula kalaban ajuan iyaku umat Allahumma. Muka-muka kaula kalaban ajunan macam perada ke Nabi Muhammad Allahumma. Sampung aki ngereng ate kaula kalaban ajunan dak ke Nabi Muhammad engki. Arang sarang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad zalimin bil zalimin wa akhrijna him salimi ya Allah wa ala alihi wa sahbihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Para ajunan sesami mulja. Apa-apa kaula kalaban ajunan mak ngistuaki dak kemulot ka adinto. Penting ka angkuy ngistuaki dak ka maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan paling penting kaangkui kaula kalaban ajunan kak dinto tak lepas dari Nabi Muhammad leres tanggi. Apa sabab? Asabab Nabi Muhammad kak dinto pungka kaula kalaban ajunan rancak. Rancak mun lepas dari pungka tak kira paju. Rancak mun kodung lepas dari pungka eke bay notono sabe dalem tomang bener. Iyo bar keng mun rancak cekak dak kapungka maka larang argana. Mak bisa cekak dari pungka. Kaula kalaban ajunan pasera pungkana Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Engki molot dan kalak beden molot dan jeng aja keluh. Molot dan ajunan saandian mampu menabi ajunan bisa molot pribadi cek sain nah. Umpama ajunan kelar ajeng unceng tatanggana 200 orang kek saena. Engki mun umpama kelar namung 20 orang kek saena. Umpama na kelar ajunan 10 orang sae. Umpama na ajunan kelar namung 5 orang sae. Umpama na namung kelar 2 sae juga benlaken wa duan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Monggo ya tore nika mulot juga. Mak taga perat gue lagi ya Allah. Padahal kita sampai ke 12-an. Jak menabi daerah badan panika molot dan benar. Engki daerah Bengkalan, daerah Sampang sampai ke Sumeneb benar juga. Tapi tak buan bu benar ben malam. Trema bi gue jadwal teke full. Pong bedet tadi. Engki gue lepas ngak ka
cerita pribadi. Ibarin pada orang Probolinggo kento kenerusan pada di Paiton dari daerah Mayangan kota. Kadin tong unceng dan gula. Cepon telo are pada nang Madura. Engki are pertama entar kaki muslihat nana cabis. Ke musleh 2030 lebih ampun posak tak ningganggu. Mari ini kapah pindah ke Kholil Yasin. Dari ke Kholil Yasin ada pun ke Kholil gula. Mana bi 2030 ampun tak bisa. Laful ampun dan gula. Padahal waktu nak kalian tu orang 3 bulan sing undang aja pon. Akhir apa hentar ka gula, kican gula bisa. Tak kita apa te viral. Meleroti entar ke pasar, mulai nah numpak sepeda. Wahyudi lakar kita viral keng saya ngajak pada beri jandan. Hiu. Terus iki lagi aja. Terus telu hari kak Dinto pande pak kecompok bigule tanya ki apa ajunan. Anu kak Dinto ngundang ajunan bila orang 3 bulan bisa. Dapat ke acara kak Disa kan beda undangan menurut kota akan tanikan beda undangan akan tanikan. Bigule baca undangan panika acara ini akan dihadiri oleh Ki Haji Wahyudi Effendi dari Madura, adik kandung Ki Haji Muhammad Khalil Yasin niku. Bigule panglo nikah panitia, mak pah adik kandung Ki Khalil jak gule bani alen Ki Khalil. Ku tak pah ngucak sapora na kiai. Kak Dinto abdin na panitia keng kek teron ngundang Ki Khalil. Pah tak bisa kiai. Terus yang nomor 2 kiai, mun pas tada asman Ki Khalil acara apa nih tak kira rame kiai itu. Aduh, encan gula rekan pengajian tontonan pah kebaimin ramin. Jadi akhirnya tak lama kemudian tapang ki kala ban Ki Khalil dan gula. Entan sebelum nikah enggak beuleun je kalau pai ceretan. Pandepa ke atas panggung ku tak bagian jam abi ini anu ngocok aku. Mak genteng alen Ki Khalil niku. Entan nungguan. Dadi tan gula pah matur ka Ki Khalil karena tan gula pacara maka ada neng inung kesan Ki Khalil sebedaan motor karena bentung telok cepon semalam. Kita nonton gula mobilan datang ka ada pacara maka ada. Dadi gula enggak beule cerita nikah. Ku tak Ki Khalil pah bunga ya ko kakan gula. Pada busi beten kaula hormati alek beten kaula alek kandung Kiai Wahyudi dan gula bunga ya ko kakan niku kek bungan ungku keng gula secek cara medeki bulu sebu terakhir napa iku pah jemaah ngucak mak genteng alen Ki Khalil niku berarti Ki Khalil tak pati genteng mun iya iku demun Ki Khalil ten terus iki dadi nika suara nika lepak saaki iki tinggal manten barokah. Jadi si mampu amolot pribadi cek saya nah. Engki nabi amolot pribadi keng jeung aja keluh sampai tang tak uli. Anyar datang oleh berkat wah. Alhamdulillah abdi tak oleh berkat. Ya Allah. Badah engki. Alhamdulillah. Ngereng atore lengki. Insyaallah. Alhamdulillah seporana gula terlambat. Oh, engki. Insyaallah saporana iki mantar lanceng omor terteka hajat dari Kak Adim maju nan oh mak lambat alisan masya Allah lah ngakui potra ya Allah sarung care nggak kayak geding belet nikah terus aduh lede pak kamampon molot pribadi kerja maksa akeh dan kadang sebagian daerah ala ko sa tahun ke Malaysia pan mulai pahe ka molot kapi sampai andi otang ni kata uli kanjeng Nabi ni ser pahe molot sampai iyo otang ni kala biasan bisaos kala biasan nggih kadang pajeng aja gelu berkat dia bada sing ngangkui galon macam-macam bada sing ngangkui beras kan sakampelan sekemi kilo kan sanaparatos ya lebih satu sargana bada si minyak letek minyak nyiur aku kan sadrum bada si berkat ajam engki ajam mata ajam modi pai ka berkat aduh can gula nih seraya Allah engki mun ngan gula benempian beni kiai reng awam mun kiai na si aban surban pai ibri berkat ajam ya terus berkat ajam mun pai pancoy de rem
Molot panik kadabun ke muslihat nan beda dua ekwa. Eka beda. Nomor situng molot pribadi. Mon mampu molot pribadi cek sain lah. Nomor dua molot demokrasi. Katipan apa molot demokrasi? Bade masjid areng bareng molot demokrasi nyaman. Saya nyumbang ada saya tak nyumbang pada tujuanan. Saya nyumbang oleh berkat, saya tak nyumbang oleh dua benanan. Ini kayak kocak molot demokrasi. Tak apa-apa molot demokrasi. Sepenting kau lah kalaban ajunan nyambung ke kanjeng Nabi. Karena mau nyambung ke kanjeng Nabi, maka kau lah kalaban ajunan bekal eka bekta dek ke suarga kalaban kanjeng Nabi. Allahumma. Caklah karena benda debu neng kitab I'anatul Talibin mana tak kaleba. Kak dinto Sayyid Bakri. Ada bu bahwa man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi faqad qasada rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dhalikal mawdi'a illa li mahabbati rasulillah. Tining kaula kalaban ajunan mun intar kamu lot kak dinto sajah ota bepunten lebur ota bepunten kaula kalaban ajunan iundang kalaban punten iundang ota bepunten keng la entar. Ternyata emolot dan kak dinto pas emau saki marhaban. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Baca kak dinto khusyuk tak khusyuk. Korjo ocole mercon. Bamunnya ocole mercon nih ser Rasulullah. Bani ser. Ya Rasulullah hadirkan ya Nabi salam alaika. Maka kak dinto faqad qasada rawdatan min riyadil jannah. Maka kaulah kalaban ajunan pada ban intar ke kepunan swarga ngecit. Oke, mata ngecit dah. Cak ni kata ada eten nah. Arep mulai gelak. Oke, kencoran tak kira ni tak kira bedeten ni kan. Tetandan mulai gelak bi gule cilingaki ondem apote. Biasan candeng ko namun ondem pote tak kira beda ojan. Kini kail cilingaki corak cokop aing pote tak kira beda bidang. Terus hahaha. Lu dari Pak Kam maceraman terus lagi. Dadi faqat qasada rawdatan min riyadil jannah pada ben intar ke kebunan swarga. Qalal ulama adabu kaula kalaban ajunan. Lah beda apa? Aduh, siapa sampat tuh ya? Napa sih keker? Pao. Aduh lailana ciling kalau kapi. Lamun reng bini tak ning boda apa ngecit. Apa kuah? Pada ben peraban tinggi tulut. Apa kuah? Mula jandar wada. Maki tobi ate geresa. Je binin siapa sih dah? Salah cur nguncur. Capok asam aurat. Ingki lang nguncur tak apa yu. Keng saya ngak je tangkin tangan yu. Mana bi ajunan tangkin tangan gula tero pangtapangan na yu. Pada ban gula ribarin ngisi acara neng Pontianak. Jarang numpak pesawat pertama kali tangki. Laka sambu can gula numpak pesawat la te kurus satako. Di saking tako pasapun te pasang. Kalau pai te pasang ki ano dinoreng pasang kapipah pramugari lebar da cinding. Udah langsung andi akal, miss, please help me here. Dan gula. Yang kui bahasa Inggris, bahasa kui bahasa Madura cek pramugari. Pasanungku bi pramugari, aduh, baun ya lah. Cek pitan benteng baun reng cemabu. Baun reng gelis jauh, cek nyak tanyaan. Depak ke Pontianak jemaah anda bagian binian pah beuyada. Aduh, ku tak pah nyosoy. Encan gula de remar ya yabes. Engko ustaz Candul Mawi. Tak yabes eman tak kau tak nemu pole. Aduh. Faqad qasada rawdatan min riyadil jannah. Maka kaulah kelaban ajunan telepon ulama. Mun la pernah intar kamulot. Andi rasa setrum cinta ke Rasulullah tabapuntan. Korla macah ya Nabi salam alaika. Maka ku laku isaba neng kepunan swarga. Abaring kelaban Rasulullah. Allahumma. Kalaban catatan. Cek sampai lepas dari kanjeng Nabi. Cek sampai lepas dari bungka. Cek kadang makin sareng kiai si beda kak dinto. Ampun iatur gula berempian kangku cekak langsung ke Rasulullah.
kang kui pakun agentongan ke Rasulullah tapi kadang lepas seabek tak geresa bade saya tak percaya ke keturunan Rasulullah pada remacang kolanga menteri pada selamat Allahumma bade saya caan corak lah tak pati percaya lada remah lagi tu loh contoh polan be kau dah capo ojen ri berin aku tak pas pangeran saya panglo pangeran kak dinto beni panco pangeran kak dinto beko pangeran neko pas sampai ke beki nyanyian bireng mekasan joran disera orang tani mangken sena menpeko iko musimala karni murtape ojana malolo muka bisa nyerah otang tak nambahin otang oh wah kopa alhamdulillah tinggal senajan japo ojen lah syukuri jak kapi dari pangeran syukuri semuanya itu tidak akan terjadi kecuali memang dari Allah mangkana ampon senajan japo ojen lah ampon pancingan lah doa bisa haus bantur barokah sakak dinto pada ben pancingan ka andi bini cuba tinggal syukuri ka jalakar dari Allah lah syukuri cubaan ya seratin ya syukuri saya coba syukuri ki ya pada remah ben ponekan mun coba serak tadi ki serak mun rakti nomor si ketaun lah kerso tak gelem maso mun coba umur sabitak ya jan coba tinggal lah syukuri tanggi koros alhamdulillah lempo alhamdulillah mun koros ma alhamdulillah ya mun cak saking sepedaan tak pati banyak abin bensin tak usah ngegas sepedaan ingkol mabe engki mun lempo ma alhamdulillah ya mun lempo tak usah ngangkui kasor kan pakun lembu makila tek cer namun koro 2 hari pakun lempo loh badangku jain alhamdulillah jak tadus tam mereka nak mak paraten aduh mak corak ngitek ajunan bade etek buru kada jata terus tam ni kang etek keng eja kajo bismillahirrahmanirrahim ngereng ya tore opo panas pakolot tegul lagi terus aluh lada mawa berkata lagi bro Molia you, aduh you, anan you, ya Allah, alhamdulillah, berkata payah ya Allah, kiba berkata, kiba jajus, sallu ala Nabi Muhammad, terus lagi. Kerja sampai lepas dari Rasulullah maka kaulah kalaban ajunan ku laku bekal ekasarang dari Rasulullah sallallahu alaihi kalaban catatan epon ki buru jak sampai lepas dari bung mangkana debun ke Khudin As'ad ka disa bentuk syair serang ke Khudin As'ad bungkana nabi umat rancana kapi bungkana nabi umat rancana kapi rancak panika jak sampai lepas kapi rancak panika jak sampai lepas kapi ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli عليه وسلم يا رب صل عليه وسلم aku lada pak lanjut ongkuan sampai kol 10 dekik siap kol 12 siap kol tu sampai laku kim pian nang kanto sampai laku gula mulia mau tuh wah sampai laku mun sampai laku kamanto gula besti terus lagi katipan apa kaulah kalaban ajunan setero tak lepas dari kanjeng Gusti Nabi Muhammad beda kata kunci dari ulama mahabbatus syekh muqaddimatun li mahabbati Rasulillah wa mahabbatu Rasulillah muqaddimatun li mahabbatillah napa artena tining kaulah kalaban ajunan
Kak Dinto lebur dak kakuru, cinta kakuru, ngastete kakuru. Saya guru ngaji, ustad madrasah, ota bekiai-kiai saya ngaku ilmu. Maka Kak Dinto cepon sebagai muqaddimah. Anda kangkui lebur ke Rasulullah. Karena beabaan sepah cinta langsung ke Rasulullah. Kan banyak tak uning ke sejarah. Nah. Banyak tak ngauningi ketipan apa Rasulullah. Karena lambak Rasulullah Kak Dinto seodik. 1000 tahun 500 tapongkor. Itu tidak sakapina uning. Setro uning dari pasera. Dari ulama. Dari kiai-kiai. Mangkana kaleburi kiai. Paratini kiai. Kecintai kiai. Ceklanya laka kiai. Maka kaulah kalaban ajunan Kak Dinto tangga. Andi tangga kan kui lebur ke kanjeng Nabi. Pada benda nikah nih. Nikah masjid ki. Tas masjid. Panjenengan mana bitero naik napa ngangkui anda. Napa ngangkui napa? Ngangkui anda tadi. Tak mungkin naik langsung mun tak ngangkui anda. Bener? Mun tero naik maka ngangkui anda. Paserat anda nah. Ulama, kiai, guru. Le Kak Dinto. Gula ben panjenengan. Saya harus jaga. Baru Nabi ampun depak ke Rasulullah. Pas tingkatan mahabbah dak ke Allah. Andi anda dak ke Allah. Munda lebur dak ke Allah. Maka kaulah kelaban ajunan. Bekal abaring ku laku dak ke suarga. Allahumma. Amin Allahumma. Pengumuman. Manabi ajunan umpama yang hi. Masuk suarga. Pah gula tada neng suarga. Gula sehari hi. Engki sariaki gula hi. Engki mun umpama ajunan tada ning swarga gula bede swarga bi gula sehari ajunan engki ki mun pada tada ning swarga tinggal cek ada seharian Kak keng manter masuk swarga kabeh amin Allahumma masuk swarga ni karing bareng ku laku cepon pangeran wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara masuk swarga kaula kelaban panjenengan abong rombong nak As'ari masuk rombongan kabeh rombong na Jamiyah Hadrah masuk tak kira tung ibang muntung ibang Rustam mayu masuk surga ki tada kamah ki antara kami mayu auba ka buksunati tada buksunati malaikat demah ki ano ki nyari anan oh iya mayu pindah ka buksuti dai aku laku engkor lajek noro rombong na Sahroni ja iya mun zaman mangken Gojok si terkenal. Mangken paling viral di PR nikah Sahroni. Mak bisa. Nikah dari saking canggih HP. Baaban orang bababa ampun lah cek urus sebarang. Lah urus keluarga, nak urus laki, nak urus bini. Lah tinggal. Kila doa ki sesetes eleles brimob Kak Disa. Afan mantar masuk swarga. Kak Dinto nisar. Ya pada apa cek lekar takdir dari Allah. Mantar guleban panjenengan daripada yang selamat kabeh Allahumma. Ketipan apa kaulah kelaban panjenengan setero tak lepas dari Rasulullah. Setero cekaban Rasulullah. Abu Dabu tepan pengajian alhamdulillah wak kodung koning ya Allah. Polar nyaman Laila ya. Kan beda nyanyian di TikTok saya terkenal mungkin. Laila semanis kodung mira. Tiga paling ratin. Tadi alam tunya saya kudung mira sing abas tepak kasih sepo enggak bahaya tah njok lailan nak anak sing abas kada luar sah ada pak dem pengajian je tak ning serius gula menabi pahatan penten deki pengajian pak tak oleh napa sepenting beda saya kasangwa sareng ajunan iki dah lanjut. Saya pertama mentero kaula kelaban panjenengan Kak Dinto cekak ke Rasulullah. Maka sengak palebur ajar dak ke warisna Rasulullah. Panapa warisna Rasulullah? Ilmu ni ke warisna Rasulullah. Rasulullah tak waris hakipan ponapan. Warisan utama dari Rasulullah Kak Dinto ilmu. Mak bisa asbab ilmu gulaban panjenengan bisa salat. Asbab ilmu gulaban panjenengan bisa istiqamah kan kui alaksanaki kebagusan. Asbab ilmu gulaban panjenengan ngauningi katipan apa Rasulullah saya nah. Mak ngabes kabarek kabeh. Gula patek ya bes sakale. Sakitnya tuh di sini. Sabab ilmu kaula kelaban panjenengan ngauningi katipan apa perjuangan ajunan Rasulullah. Sabab ilmu kaula kelaban panjenengan pahoning katipan apa Rasulullah Kak Dinto. Akhlaka sabab ilmu kaula kalaban panjenengan pas oning katipan apa kalahirna Kanjeng Gusti Nabi Muhammad
mangkana ilmu ajari pertama, langkong-langkong ilmu agama. Dadi gula ben panjenengan sebelum ajar matematika, sebelum ajar bahasa Inggris, sebelum ajar biologi, ajari keluh Al-Quran, ajari keluh kitab. Supaya apa? Oning kati apa sirana sejarah Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ajari ilmu kapangajian intar jekan naka. Beda pengajian lek kiai bisa bisaos. Bola nadeki kiai kita viral lepas ajunan tak entar ampun. Entar ke pengajian panika. Karena man kharaja fi talabil ilmi kana fahuwa fi sabilillah. Tining kaula kalaban pancingan mun keluar mios entar ke pengajian. Maka kak dinto pada ban orang aperang kalaban orang kafir harvi. Pada ban gula ban pancingan ajihad fi sabilillah. Muncak saking mate maka mate na sahid. Mate pun apa? Traumatia sahid apa punten? Traumatia sahid. Ya tore mate mangken. Mun gulan tak mati ya. Terparing lanceng umur kapi. Jadi ilmu-ilmu ini kengai ajar ilmu ni kamalarat. Ilmu ni kamalarat luar biasa. Tak pada empian libur kareng bini lamba. Mun reng bini panika eko cak ni sakoni kata-kata lebay bayilah kelepek-kelepek. Bagian dengudan pah kocak ngakui bahasa Arab. Al-uyun tansa maru'at walakinnal qulub la tansa man uhib. Napa artinya? Mata bisa lupa terhadap apa yang pernah ia lihat, tetapi hati tidak akan pernah lupa terhadap apa yang pernah ia cintai. Kelepek-kelepek mun reng bini asyik. Kelepek-kelepek. Keng mun ilmu pun tenlarang ilmu panika. Atini kullak uti kabakdi bagi bekton kapi kasengko mayu ajar kapi kasengko mayu kapiaki kangkui lebur kangko engko abrianing sabaro nih kamun ilmu tak pada ben reng bini keng reng bini mun kodung cintai kapiaki bener lagi bener tangkiu bener reng bini kan tolake boleh mun landi lake ada mun lake mate banyak ulah tak pate percaya mun reng bini ting laken mate pah nangis tepatian to tak pate percaya. Gulan di tatang keri berin ging-ging-gingan mate lagi nah. Aduh Ustad, derem Ustad, malah mate lagi gula Ustad. Jarang malah maki odi Ustad. Tekawang. Ustad, pah derem Ustad, derem magula ni kata derem mangko, repas derem mangko ikawang. Bani lakin na saya pikir bani darah batang laki kuburan bani darah mangko Niko si banyak sampang muni kanto gula tak ngocak tak kok molen deki yamba ngki gula yamba kamma bayi gula siap lang amba mbian kasa gula moli ya buruan kasa terus lagi kijak percaya mun keng cinta ke Rasulullah kabiaki mun karo kabini nampian andi pese cak bagi kapi pesen ba ilim selebra boleh ara mun kodung mele kincu ban lipstick kabiaki ro bagian ni bini ro ara mun nampian mate ka ala ke boleh cak kerja ka bener mun tak percaya gula tanya mangke de survia umpama laki nampian mate mantan lanjang umur ada amin sekali kak berarti nampian ro mate kabi umpama laki na mate mantan lanjang umur kutapan mate tretan pas bodo orang pamekasan kota empian alamar empian andi mobil genteng ki andi jabatan empian anda apa punten anda kak anda empian kita mate lah laki boleh terus lagi jadi saya pertama aja sampai lepas dari ilmu agama karena ilmu agama saya bisa ngenalaki dari Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kengai ajar ilmu malarat, ngajar pada malarat. Serenah orang ajar kak dinto beda telok. Seharus ekalakoh, seharus pada semangat. Nomor situng orang tua, nomor dua murid, nomor telok ustad dah. Sehingga dari saking malarat tu ustad ngajar, ke khodiliasin nambah anyanyi ki nyara cara mana? Tak kempang malaen nak kana santre, ki anguan ngala patoroan sapeh kuat. Mun sape pecot langsung norok bunte mun santre pecot ring tua nangi beare eko bener jadi ilmu
ilmu pertama montero gula ben panjenengan tak lepas dari Kanjeng Gusti Nabi Muhammad, jak sampai lepas dari ilmu. Nomor 2, montero kaula kalaban ajunan tak lepas dari Kanjeng Gusti Nabi Muhammad, jak sampai tinggal lagi salat selemak bektoh. Salat pon apa? Salat pon apa? Penyaring, salat pon apa? Gula ribarin ajalan ni kantor ni banyak ring dek ni kan ni. Kenapa nyaman ni? Kenapa? Kenapa nyaman? Lakin saya rasa ngandok tu. Ring Mekasan, bener. Okey. Keng umpama ajunan ngandok tu tangki, menteri paling cepat ambu. Keng muntah ngandok tu abini pole, pian umpama lakin ayu. Dari muntah ngandok tu pa abini pole. Kamangom pian ngandok tu bentak ngandok tu. Thun ngandok tu ku. Yentan mungkin lakin lakar ngandok tu doa ki menteri cepat ambu deh. Mentur ambu ya Allah, mentur ambu ya Allah deh ya. Mungkin la tak mampu muntah ngandok tu corai kapati ya. Ngireng nyator keng bening ngajek mun bisa ambuake keng mun la tak mampu la tak kelar ya tore keng saya salat pani kejak sampai lepas mun salat lepas Rasulullah tak bisa nyafaati mun salat lepas tak diarepkan kanggo mate yang Islam kalaban iman ngecit ki gula ngecit ki ya lapar nika langsung dapai pacaramah salat cek tinggal lagi. Sanajan sibuk katipun apa salat. Bagian lakian ajunan inalaikana saya teku laku. Etikan bi Allah tak kira tak namung gula ben panjenengan saya tanya lagi. Enten. Bini ni tanya lagi kapi. Bini ni pada remah pakane apa? Salat apa nje? Tanya lagi kapi. Melan na gula ben panjenengan reng lempung hi. Saya bini na tanya lagi. Salat napa punten nah. Kijak kadang saya laki pada tak salat. Kalau mau kicar pacaran tu sudah tahajud belum ya Pret taruh tak tahajud sekali wah. Tanya aki si bini kak, tanya aki si bini. Lek Maria solat lek dia. Mau nak jawab enggak kak. Mata solat engkau emin kak. Ya mau emin lah torot. Keng tanya aki berempat hari lek kuah. Saan ampun kak, 17 hari. Le, mun 17 hari je benimin lek. Apa kak mencret? Mun mencret wajib salat. Saya 2 hari kodo, saya 15 hari ampun. Berarti kare 2 hari kodo. Katipan apa pacaran ngodo Katipan apa pacaran ngodo Mulai 2 hari ampun tak salat. Isya. Samampun mun keng pasitung saya. Mun keng tak mampu tingkan. Ben hari kada lemak saya kadito. Usolli fardhu dhuhri qada'an lillahi ta'ala Allahu akbar. Cukup. Usolli fardhu asri mareneka qada'an lillahi ta'ala Allahu akbar. Usolli fardhu maghribi qada'an lillahi ta'ala Allahu akbar. Cukup. Ya keng apa situ? Usolli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i rentengan lillahi ta'ala. Paling malaikat ngocak iya cong ngocak rentengan cong porque labing ko laku rentengan kiyah ko. Saya nggak sholat je tinggal lagi ngi. Langkong mun bisa ke masjid berjemaah ngi. Mun bisa ke masjid berjemaah tak bisa epok compok saya. Mun bini sekiranya teti fitnah te yang juraki kan kui ke masjid. Mun tak teti fitnah sesok kerso le tak apa. Lapa ke masjid jaring mun sesok kerso maki aja nang kol telok malam tak kira bener nyala. Bener. Mun bagian si weng glowing ruas sedang ngorder aku sweet deko tinggal mun kira teti fitnah te yang juraki kan kui ke masjid kek lah kek mun tak ke masjid pas serok gibai lah beri rok mun tak ke masjid mata pot repot gitikal kora salat mun kita ke masjid keng mun orang salat ke masjid istiqomah ni kejepon ulama oleh empak oleh sapa napa panyareng oleh sapa napa empak nomor situng jepon Manabi ajunan berjemaah ke masjid ku laku enalekana bingung nang arah mahsyar. Nang arah mahsyar tada sinolong. Bingung maka kaula kalaban ajunan numpak masjid ko. Naong nang masjid sampai sirot kak dito oning sirot tetian setajem lepan ni kanumpak nang masjid gula bantian. Ana apa sabab? Asabab berjemaah ke masjid. Ya mun tak berjemaah ke masjid, ya tahu ning gula.
Berjamaah ke masjid mun lema kali penariban malam mungkin neng sobda ada. Mun sesakalian penariban malam mungkin dari nyandar bun bude. Mungkin mun umpama ajunan seminggu sekalian salat mungkin nih kayak pintu gerbang. Mun umpama kerokeng tara kemi paling tendang bi malaikat wa nengi kembang roh. Mungkin nih kayak kocak tompaan. Dadi parau ku lagu kapan? Kapan? Buto kapan nih katretan? Kayak buto nungku. Angkat agulari berin kaun jangan karaas. Panik ketepak raja ombok. Oh buh ombon 10 meter katon. Cutar gitu. Ya ngecitorot. Mata ngantok. Mungkin numpak perahu kapal. Oh, iya bu. Gula sarang kalaban potra-potrana wakil bupati Sumenepnya Eva, bedera alim, bedera hakim. Kutai teku hapina. Awasiat kabini na sengak monongko mati ci ala ke polele eko. Engki nikak sampai toles beri saking bingung nang dalam kapal. Coba. Eleng-leng. Lada magulan ng bubanpian mo ni mahsyar. Kulak ku mumpah tandi tompaan. Aing ke kamah. Mangkana ni ke masjid rabat di. Nika kita tetila kotor kapi ya Allah. Ki bagian ni binin ro nyumpang. Lakin ro nyumpang ki. Cie ke lu. Mencerekan biasa ring kanto cie. Lebih-lebih ke masjid ke perjuangan. Nomor 2, masjid panika cepon ku laku, mun gula ben panjenengan entar ke masjid, kalau ben catatan entar asolat ke masjid, berjemaah ke masjid, maka cepon Allah langsung sing ngambek gula ben panjenengan. Padahal ben orang entar umroh, pah yambek ke bandara, bunga tak bunga. Empian dakin nah, entar umroh, yambek ke bandara, se umroh bunga apa punten. Bunga lani kepada benring berjemaah ke masjid ku laku bunga karena yamba sareng Allah Subhanahu wa taala. Senomor 3 kaula kalaban ajunan mun berjemaah ke masjid maka muanika nur oleh cahaya. Kapi ku laku nur. Lampu dadi lampu. Beni kerokeng muana kapi lampu. Mun reng lempung kan karo muana kadang. Nase kuring kengan nangkah mun muana glowing. Keng beben na talkah. Hahaha. Keng mun kulak ko orang berjamaah ke masjid pun nur cahaya kapi. Senomor 4 kaula kalaban panjenengan mun berjamaah ke masjid penaripan malam mun bisa berjamaah ke masjid maka cepon tu sadaka dintoy sapora kapi pada benak kanak seanyar ilahi raki Allahumma. Kata mangken nih entar ke pengajian entar ke masjid pada benak kanak langsung mulai tandi itu sesekali. Lepas ngucak ke lakin, engkau nak kanak lah. Iya. Engkau nak kanak. Ada iya. Apa? Tandi itu sasakane. Bener ini. Engki oleh empak panika. Lanjut. Senomor 3. Tak milo situng ah. Ampun cukup. Senomor 3 terakhir. Aduh ya Allah. Aduh. Senomor 3. Kaula kalaban panjenengan saya kocak nyambung ke Rasulullah panika solawat cek kelopai ku solawat lebih-lebih sandi anak foto panika terakat secek mantini katelok cepon kibasori alwi nomor 1 Al-Quran mula tak bisa baca Al-Quran kebun kibasori alwi malah pakon pa banyak maca solawat cepon kibasori alwi kak dinto mun keng tak mampu maca solawat tak istiqomah maca solawat maka pakon pa bagus kareng tuan sigi ibadah reng tuan sigi ibadah ni kala hati ni sareng ajunan. Cek mangken ya Allah kareng tuana banyak ampon langin tengah kireng tuana kebayro soro bener banyak ampon banyak Probolinggo ribarin yusir reng tuana bener ya Allah pahda napa pahandi anak foto mulja ganti pun apa manteri pareng selamat kabri Allahumma dadi solawat pa banyak tadu somat kak disareng tuan ahli solawat setiap asas saja pun oning asas aba komba aing kak disa aing sebede yebak aing sebede drum aing sebede tembak pasti mau sagi solawat pahisa saaki rasop na taddu somat mulai kini tadi taddu somat kemo seliat dan gak disa secara mana luar biasa menggelegar cek saya na buta buna masuk ke ateh sep nyep sep dek ka rok perok tetet mana bisa cepon solawat malaman lah di antara lain siapa apa kan leh 30.000 kan leh benar malam mah 30.000 kan leh 30.000
30.000. Ini ke acara mamono gula tening bitong. Gula tening bitong baca selawat ni. Cak gila pada tening bitong ah. Selawat ka piyaking selawat teka benari 10 kali mun mampu 1000 kali mun mampu boleh engki benari nama pola bisa 2000 kali mun bisa 2000 kali tambahi boleh sekak dinto jen tambah maka jenting kipang kata Allahumma mun keng ruwet dari sabarang selawat pon cak kena selain selawat sallallahu ala Muhammad ya mun bisa mau salawat selain kata salawat naria Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman kasah sedikit holil as'ad Pak Ibu 444 ya mun gula benempian macam Pak Ibu 444 paling depak Kalimantan Selatan itu yang lebih baca salawat ku kangku larwat pada ben penapa bisa sumbi salawat ipa beres andi otang ipa beres kor majer ya mun tak majer pakun ruwat engki beda kitab Pak din to sekarang sareng Asy-Syaikh Kiai Haji Abdul Majid Tabetah kan to ngarang kitabnya mana Nubdah li Syekh Abdul Majid kak din to beda debu saya kak din to idza kunta fi amrin wa dikta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta fi haraj fasalli ala al-mukhtar min ali hashimin kathiran fa inna Allah yu'tika bin faraj. Kenapa artena? Mak corak cengeng kabi keng tak ngerti. Arten sakak dinto, gula ben panjenengan umpama gulaku stres, resore ruwat, teng peteng, jak kutu keng nyedi ngabi ini nah, pokoknya bingung ruwat. Maka kenapa jebun ke majid, fasalli alal mukhtari min ali hashimin, maka pabanyakkan kui moci ali hashim, pasirah kanjeng Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula banyak baca salawat, maka jebun ke majid paparing bi Allah, beri bi Allah, kente bi Allah, kalau ben kente bunga, kalau ben kente jembar, mak bisa karena sabab barokah solawat. Keng nikah bi gule bagia mangken nih malam mangken pong ingat mana bi ajunan umpama ruwet otabe teka hajat pon umpama ruwet keng tero teka hajat tero andi anak foto si bagus tero laki peraten nah tero bini peraten nah tero kaula keleben panjenengan tak pati ruwet pakon maca aki Fatihah puna kanjeng Gusti Nabi Muhammad pasera puna Sayyidah Aminah contoh ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma al-Fatihatu ila Sayyidah Aminah binti Wahbin al-Fatihah ya mun tak ngangkui bahasa Arab karena tak ngerti Fatihah ada ke Rasulullah al-Fatihah langsung Fatihah si nomor 2 kirimakinah ke Sayyidah Aminah al-Fatihah cukup ampun lepas pada iya mun laki pamireng songkon oke takut malaikat mak temu bi malaikat cek tak tahu Fatihah ada ke Sayyidah Aminah pasera pun Sayyidah Aminah le empian beri apa saya menoneng nyanyi Abdullah nama ayahnya apalah pantan nikah nih anak siapa mak nundur ya tak apal tanya akhirnya pasera aban Nabi Muhammad kan kau beri apa saya ongguan oh bentar nih siapa yang amplop nih kak bedah dari panitia ayo saya tahu asman aban Nabi Muhammad bagian nih ya mun bagian sewatu wah ya seapan lema dari Nabi Muhammad ibnu Abdullah Sarah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin ayo saya oning lema empian kada siapa cung ayo beri apa saya mungkin oleh PC panika mantar bi Allah paring teka hajat entar ke Mekah ke Madinah ya mun karo PC samplop ya tak kira cukup ke Mekah ke Madinah aja seneng 20.000 ya mungkin lah tak mampu engkia cual panjenengan surat tanan nah terus lagi tiga lampuan baca lagi ki buruh mantar barokah Sayyidah Aminah ini kesering dan gula kenapa ki maca kak dinto teka hajat ongku baca nih, gula sampai atanya ke kiai situng kiai. Mak pas puna Rasulullah. Napa dia puna? Arya nomor situng orang riyah itu. Malarat saya maca Arya, malarat. Tak pati beda. Nomor 2, ari berhubungan ben Rasulullah.
Pada ben empian andi reng tua. Reng tuan ampun depak kaumur. Pas kirim Fatihah bunga tak bunga? Bunga teretan. Pada Rasulullah sakadin to. Mun kirim pun ya Allah bunga Rasulullah. Mangkana mun lama bunga Rasulullah tak hajat Allahumma. Amin Allahumma. Timun ongkung lebur ke Rasulullah pabanyak maca solat. Pabanyak maca solat. Manter paring na banyak maca solawat. Engki nyak banyak sanajan sapolo sekalian tanghi. Benari sapolo tanghi. Ngereng maca salawat arang sarang. Moga-moga papanggian saat mangken ongku-ongku irabun na sareng Kanjeng Gusti Nabi Muhammad. Allahumma sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam ya Nabi. Salam alaika ya Rasul ya Habib salam alaika salawatullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Terus pengajian. Terus pengajian. Enten cukup ampun manter barokah manter manfaatah. Hikmah. Jangan mula masuk hikmah. Jika ada sumur di ladang boleh saya menumpang mandi. Jika ada janda pirang boleh saya menikah di sini. Atuh. Janda pirang enten kerja. Bukan. Magi kirneng kok kiayu. Sekadin to pamator saporan stage tenghi. Termanfaat manter barokah. Tekani sakoni manter bi Allah paring teti ilmu semanfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.